Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam. Anag pailingad itinagan aroni, nga iti agdama, kat adda ijay Macau. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out iti family Abalos dita Camarin, Caloocan from Arlene Abalos, ni Adriel Selvor dita Taiwan from Bacarra, Ilocos Norte, dala Arnie, Emmy, Annalyn, Cynthia, Montero Candaileg family dita Saguday, Quirino from Vilma, Daileg. Ni Comare Masbus dita Cyprus from Bagulin, La Union. Shout out mat ka ni Emma Cardenas dita Hong Kong. Ti Barnacha, Tamayo, Yadaw, Kabasal and Lanas family. Kang runaan kanilakay ko ni June Lanas kan anak ko ani John Clifford. Dita Minabang, Ilagan City, Isabela from Maricel Varnacha. Sister ko ani Lilia Asuncion Mendoza dita United Arab Emirates. Kan Asuncion family dita Cabatuan, Isabela from Jeremy Asuncion. Happy birthday kanilakay ko Freddy Sotelo inton December 1. Kan kablaaw kadagiti dua nga anak ko from Villa Valley dita Urdaneta, Pangasinan from Aritao, Nueva Vizcaya. Ni tatay ko Elmer Laed, stepmother ko ni Cherry Laed, ijay San Juan. Nilakay ko Rambo Adorable, kan katugangak Dimas kan Gina Adorable, kan ipag ko Rona Adorable Lopez from Hazel Adorable. Ni Jenny sa Lantau Islands, Hong Kong from Vina Marcelo Vlogs. Kadagiti amin nakaduak iti trabaho, da Hazel, Diane, Roel, Florenda, Marilyn, Lizelle can Lorraine from Shands Padilla. Shout out mat ni Baby Moke, ni Ann Gutierrez dita Kuwait, ni Jen Peblo dita New Taipei, Taiwan, ni Apong Maria dita Terrero, ni Manang Rita Lomboy from Virginia, Madrid. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Ronnie. Dear Manang Emmy, Ronnie latan ti awag mo kanyak. Iti agdama kat adaak dito'y Macau. Saan adito'y ti umuna a lugar nga ayan ko manang, ngam kinay kayat kun ti immakar, tapno makaliklikak laeng iti sigurado apakaisagmakan. Kinapudno na manang, no saan laeng akastoy ti sitwasyon ita, kayat ko ti umakar iti sabali apagilyan. Ngam gapo nga rod iti pandemya, an-anusan kanagan nadaklatan ditoy. Adapadas ko iti damo a lugar nga ayan ko manang, kat iso ti kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Takayat ko mat ti makaibati iti leksyon, nang runa kadagiti padak nga agsaksakripisyo dito'y balasi utaaw. Rugyak ti agsalaysay manang, idi kasangsangpet ko iti damo a lugar anapanak. Ngam pangaasim ko ma, tadi mundak dakamaten no sa dino. I hope you understand all the things I told you, Lonnie. Yes, madam. I understand. As I said, you will sleep there. Ito tudo na ti bodega da. Yes, madam. You start working 6 a.m. I don't like lazy people. You understand? Yes, madam. By the way, give me your documents. What? But why, madam? I want to be sure that you will do nothing stupid while you are working here. So give me your documents. But, No excuses, Lonnie. Just give me your documents or you leave my house. madam. Come on, give it to me. Don't make me angry. You don't want me if I'm angry. Give me your documents. Si kagayam ti kabarbaro hardinero ti pamilya Ching. Siyak ni Veron.
Siyakmat ni Ronnie. Maragsa ka na kamakamamukan ka, kabayan. Aganad ka kadagiti amom. At dan sa samsamantong dagita. Ha? Sumagmamanon a kailyan tayo tinaglibas manipod kadakwada. Kalpasan ana ala dati passport da. Anya ti kaya't mo asawan, Veron. Nauyong dagiti agasawa at ching. Di lalaki, manyakis pa'y. Anya? Day tatiag paiso. Jay naudi ababa unan da Pilipina. Dandanin na ramos. Naimbaglaangan, tasan na natuloy. Anya? Apay asa na nag-report? At da tayo dito'y sa bali a pagilyan. Saan tayo basta makapag-report ka dagiti otoridad dito'y. Nang runa no saan aligal ti ipapantayo dito'y. Sika nga'y, legal ka kadi? Ay sus, itikas ta reaksyon mo, amuklatan. Tinasayaat, urnusem ti amin a dokumentom, kabayatan ti kaadam ditoy. Itikas ta, saan ka maisagmak? Saan da kapag danagan dito'y tatang? Okay akmat dito'y. Sigurado ka, anak. At ang amin na pasamak dito'y Pilipinas ka. Nga anya tatang? Dagiti dadto ma-recruit yan ang recruit ka. Ang reklamo da. Anya? Apay tatang? Ay na anak ka. Kat nubukos mo't kayam di agency aday jay. Pudno ka ba ulanda dagi patulong iti tao dita ngum saan ka rumod alegal. Tatang? Iso nagdanag ang itinagwaras sa adamag. Si kaadagos tinapanunot kaw, anak kaw. Saan da kapag danagan ko nakmat, tatang? Natalgada ka nakadanon dito'y. Kadi kag danag tagan nadak. Siguradwak day ta. This money is for you, Lonnie. Huh? But why, madam? Why are you giving me money? Gift. A gift for you. Huh? I cannot understand, madam. Madam, it's not my birthday or anything. But why are you giving me gift? Because I want to. Come on. Get it, Lonnie. I'm sorry, madam. I can't accept that. As I've said, there's no reason for me to accept that gift. Oh. Okay. It's up to you. If you don't want it, it's okay. But I'm sure one day you will accept my gift. That's for sure, Lonnie. Nas naawak, itikas jay nga imbaga kanyak ti amok a babae manang Emmy. Gamjaklatan ingkas kaso day di anapasamak. Kalpasan ti 2 bulan, akaadak iti ayan ti pamilya a nagtrabahwak, naamammo ni Mr. Ching. Madlaw a nauyong, ken kanayon nga agungunget. Jak amuno anya ti negosyo da, takada 3 bulan santo agawid ti amok a lalaki. Ngam awanan ti bibiyang ko, tatikayat ko kat agtrabaho ak. Nagtantana nga iti kaaddak iti pagtaengan ti pamilya a nagpaayak manang Emmy. Tati kanayon a pampanunutek, kat timbalaag kanyak ti babaunan ti kaarubada. Agingga iti maysa nga aldaw.
I want you to give me a massage, Lonnie. What? Madam, I think it's not appropriate for me giving you a massage. Why not? You are working for me. You should follow anything I tell you. I know that, madam, but I'm shy. Oh, come on, Lonnie. Don't be shy. Just give me a massage so I can relax. I'm sorry, madam. I will do anything, but not that. As I've said, it's not proper, and I'm shy. Don't be shy. It's just the two of us here. Nobody but us. That's why I can't do it, madam. I'm sorry. I just can't do it. Sa balin day ta mapaspasama ka. Madlaw ti iwas ti amo ka babae. Ada pa nagkurso na na kanyak. Narigatan. Ang mga nupalpalabugan nakmat. Sana rumbang nga pasisira pak iti idijaya na kanya kakwarta. Tanong mailibsungak. Ang mga nudjakon makaawit asi kakarad ka di Pilipinas. Sapay na uyong ta asawa na. Pudno na. Pudno na minsan pailangan nga nakasaritak. Manipod nagpaayak ditoy. Nga marik na kasabalit o galit asawa na. Panagkunak at nakasagana di pumatay ng maagrabyado. Isarumbag lang agan nadak. Diyak kaya't di maisagma. Lonnie, where are you? Ha? Lonnie! Ay ayaban nakman din ni madam. Apay man nga ta. Lonnie! Where are you? Mapanak na tanitayan na. Narigat no, diyak nagpakita kan kuha na. Agan nadak. I'm fixing our bedroom. I cannot move the cabinet. Madam? Come, help me move our cabinet so I can fix our room. Just move the cabinet, madam? Nothing else? Nothing else. Just move the cabinet. Why are you so nervous, Lonnie? Just keep calm. I will not hurt you. Madam? Come on, Lonnie. Help me move the cabinet so I can fix our room. Come on. Yes, madam. Good boy. Don't worry. I will give you something in return. Huh? What is that, madam? I will give you back your documents if you do whatever I want. Is that true, madam? Yes, Lonnie, I promise. I'll give you back your documents. Just do anything I tell you. I was right about you, Lonnie. You're really great. This is wrong, madam. This is not right. Come on. I know you like me too. I know you like what happened between us. Don't you worry. No one will know about this. My husband will kill you if he'll find out. What? Yes, my husband loved me so much and he will do anything for me. But if he finds out about this, he will kill you. Madam, where are my documents? Why are you asking? You promised me that you'll give me back my documents. After getting back your documents, you're leaving? Huh? I will still keep your documents, so you will not leave me, Lonnie. What? I don't want you to leave me, so I'm sorry. I will still keep your documents.
listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Amok anadagsan a basol, kan talagamot asaan a maiparbeng ti inaramid ko, manang Emmy. Ngam nalabit aga po itigagar ko, a maala kon dagiti documents ko, immanugot aklatan iti amin akayat ti amok a babae. Ngam kalpasan na, nalaos ti babawik, tasaan at tinungpal ni Madam ti Inkarina, iso nga awan tinaaramidak. Manipud idin, sinipsiputak ti amin at tignay ni Madam. May sa tirantak manang Emmy, ti maalakon dagiti documents ko, kalpasan na, aglibas akmeten iti pagpapaayak, makaamuditan no sa dino ti papanak. Kabayatan apalpaliiwak ti amok a babae, rinugyak meten tinagdamdamag ken ni Veron, no anya ti rumbeng nga aramidek. Insurat ko ti contact number ti makatulong kan karoni. Ti kagdanag. Ibagamlaeng kan kwa na asyak ti nang ibagaken ka. Maipapan kan kwa na. Sigurado at tulungan na ka. Agyaman ak Veron. Naimbaglaangan tanda ka. Dakkel na tulungan na amamu ka. Awan na nyaman na, Ronnie. Ti kadi amom a babae ti nang ilamang iti documents mo? Uwan Veron. At dapay may sanadlaw ko. Manipod nagpaayak ditoy. Talo aging katupat nga aldaw lang ti kada ti amo ka lalaki. Kalpasan ti kada talo bulan. Anya aya ti trabaho ti amom a lalaki, Ronnie. Diyak mo Veron. Diyak mat kaya tagdamag. Tama nga naanyaki di ti panunutan da. May salang tinadlaw ko. Nauyong ti amo ka lalaki. Mamati ak akabailan na tagdangran. Sigurado day ta. Naibagak matankan ka ti dandani pan nakaramus ti kailyan tayo a Pilipina a nagpaay kadakwada. Saan ayo? Wen Veron. Isosyak. Kaya't kumutin taglibas manipod katakwada. Nga masapol ang maalak nga umuna dagiti documents ko. Nga inlamang ti amok a babae. Amangan na umakarak iti amo, tatang. Apay anak kaw, nauyong ka di ti amaw. Awan pa'y makatawon ti kadam kadakwada. Ko. Saan mo, tatang? Ayos mo ti amok. Nga medyo kuripot na lang amin. Anya? Nga madaw makarak, tatang. Dakdakkel ti sweldo. Kasta aya. Wan, tatang. Nalaklak ka makaurnungak no dakdakkel ti sweldok. Iso nga umakarak iti amo. Naimbag no palubusan da kadagiti amaw. Katatan sa kontrata pinirmaam kadakwada nga imbagam iti saan aya. Kwa, tatang. Nakasaritak idan. Imanugot damit. Kasta aya. Uwan, tatang. Alang dan, tatang. Putdo kundi saritaan tayo, ha. Tama sapol ngamin nagtrabaho akon. Malangar anak kaw. Aganat ka kanayon dita. Uwan, tatang. Bye. Pasensya kan, tatang. Masapol nga agulbudak kan ka. Taplosan kang agdanag may papankanyak. Masapol nga ituloy ko matasiputan ti hamok ka babae. Masapol ang maala kong dagiti documents ko nga inlamang na. I'm beginning to like you more, Lonnie. You don't hesitate to do things I want you to do now. Not like before. I realize that
I need those money you're giving me, madam. Oh, you Filipinos, you always like money. Ah, There is only one thing that is important to you Filipinos. Money. that's not true, madam. There are also Filipinos who don't care about money. Oh, I don't believe you, Lonnie. Madam, I already known many of you. Nothing is important but money. Always money. But don't worry. I will keep your money because I really like you, Lonnie. I like you more than my husband. darasag tagsukahan dito silid na, madam. Bayat ti kaadana iti banyong agdigdigos. Masapo lang masaraka kung dagiti documents ko. Ngayon lamang na. Diyos ko, makita ko man ti sapsapulag. Diyak kahit ang nanayo na mailumlum iti basol iti dayto a lugar. Diyak lakid... iso na ito yan. Inlaok na gayam dito ayan dagiti libro ang nakasalansan dito silid da ita asawa na. Alaal kong dagiti documents ko. Kalpasan na, isimpak mo't lang dagiti adda dito eh. Apama na maisimpak dagito eh. Darasot mo't aglibas. Pumanaw ako na, sakbay ang may sagmakak gapo iti amok a babae. Ginundawayak nga rod day di akan ito, manang Emmy. Apaman anasarakak dagiti documents ko, dinardaras ko matan ti pimanaw iti balay dagiti amok. Kat sinarak ko ti tao nga imbaga ni Veron a makatulong kanyak. May samot laeng a Pilipina dayjay manang. Kat nalaos ti panagyaman ko, tadinak binaybayan. Insalaysay ko kenkwana ti amin, ken siniguradok met nga awan ti dakes nga inaramid ko iti balay ti amok. Awan ti tinakaw ko nga uray sentimo. Tilaeng nadagsen a basol ko, ket ti panang tutup ko iti amok a babae. Tinadakamat a tao metlaeng tinangtulong kanyak, isu nga dak ita dito'y Macau nga agtrab-trabaho. Ken tultulungan nakmetlaeng, tapno maisimpak ti papeles ko, kat agbalinen aligal ti kaaddak dito'y balasiw taaw. Amok ang nagbidutak iti kaaddak iti balay ti sigud nga amok manang. Gapukat nga rod iti panang tutup ko kenkwana. Ngem mamati kayo man wenno saan, pagbabawyan ken ikidkid dawak iti pammakawan ti nagbasulak. Daytoy tipadas ko. To'y pagayam mo, Ronnie. Pagayam a Ronnie, umuna iti amin, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Pudno a pakaadawan iti adal ti pakasaritaam pagayam ko. Saan mo laeng anailanad iti surat mo, no addan asawam anapanawam dito'y pagilyan. Ngem ti dayawag ken ka, isu ti kunam a pagbababawyan, ken ikidkid dawam iti pammakawan ti nagbasulam. Kat ibalakad kumet, ano dumteng ti kanito, amaikan ka iti kanito nga agtrabaho, iti sabali a pagilyan, di mon palabasen, taawan ti makaam mo, no anyakit di ti pampanunutan ti sigud nga amom. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Maintun, mapunas, dito'y lagi. Bagiti naglabas
asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan a bari, nga iti agdama, kat adda ijay Canada. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out iti Villena family iti Ilagan Isabela, ni Gian, Jillian, anak ko, Mrs. ko ani Marife, Sugar, Family Arok, Jepoy, Jackie, ken Mita, Feli. Akan family, ni Dave and Jacqueline, ken Pabayra family, dita Santo Domingo, Urdaneta, Pangasinan, from Benji and Chris, iti Damam. Abo family, Timasok Bayumbong, Nueva Vizcaya, kan Mama Rose and Papang Intong Abo from Erens, ti Hong Kong. Shout out kan ni Chari Garcia, ni Insan Kleng Quaresma, Mariel Obaldo, Jen Aleste, Joy Olivo, Miles Away, Marlene Ogalino, Helen Requiso, Auntie Elma kan Uncle Julian Domingo, Insan Adriano Balanoy iti Italy, kantay Kapitan Miti Awol ni Kapitan Freddy Unciano iti Kingdom of Saudi Arabia from Jazz Molina. Shout out ka ni Casey Banasan, Bing Dumawat, Lily kan Angel from Sheila Sub 50, ti Abian Thailand family, kan ni Apo Mayor di Guerrero Dingras from Kabayan Maganda. Papa, Mama di Blue Water Baggao Cagayan Valley, kan Tim Onciano Fried Chicken, Espe Candela Cruz family, kan amin at taga Blue Water Baggao Cagayan from Romel Espe, ti Manila. Shout out pa kani Valentina Madris Naveros dita Malaysia, kakabagyak dita Bangar La Union, nang runa dita Kaggaw kan Baraka. Family Amon kan Madrid from Virginia, Madrid. Kadagiti nagbali nagagayam ko dita Itiyage ng runa ti grupo mi nga X-Men from Dexter Dulay, ni Marlon, Michelle Molina, Densyo kan amin adumdumngeg dita Kaparinasan Gimod from Marife ti Saudi Arabia. Shout out pa kani Aida Garcia dita London, United Kingdom from Bayumbong, Nueva Vizcaya. Happy birthday kani Mary Ann into no December 7 from Tita Inday Buridek. Ti family Robles, Crisologo, kan Alop family dita Dingras from Aldrin Chris Robles. Shout out pa kani Lydia Sabado dita Tabueng Aritao, Nueva Vizcaya from Villa Valley, Sabado, Ilocana. Ti Confieso family iti Santiago Isabela kan Bungabon, Nueva Vizcaya. Friends ko dito'y Hong Kong kan Singapore, kan dagiti anak ko ada Jorel, kan Zyrel Ann Ramos from Rose Ann Confieso. Belated happy birthday kan ni Zineche Bores edi December 4 from Papa Ramelo Bores. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Bari. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Bari, iti agdama kat addaak dito'y Canada. Adamot padas kumanang akayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg iti programa yo. Iti kang itingitan ti kinaingat dagiti agturay gapo iti pandemya, isumot ti panakaduktal ko iti daytoy a YouTube channel. Aklunag akayarigan na nga daak di tabukod tayo apagilian, tunggal dumdumngegak iti programa yo, nang runa kadagiti drama nga Iloko. Daytoy pakasaritaak, kat patsyak amang tad iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngeg.
Iso asapay la kumamanang, tamapat gantikid daw ko, ama idrama met, daytoy pakasaritaak. Anya ka kadibari, day talatan agsangsangit ar aramidam. Auntie! Isardeng mo man day ta panagsang-sangit mo kunakmat. Awanan, talaga pinanawan na kanti irresponsable nga inam. Di na kan subyan pay. Aklo namon, abinaybayan na kanti kabsat ko. Agyamon kakit di tadaak pay ditoy. Iso nga agtungpal kay ti amin akayat ko tapno nasayaat ka. Diyak kayat tinasukir. Tandaanam day ta, bari. Kasarita kay tinasaya at bari. Auntie Sally? Kayat mo ti agadal? Ha? Kayat mo nga ituloy ti panagadal mo? Saludsudan ka pa'y maminsan. No di ka sumungbat, kaipapanan na adi mo kayat ti agadal. Kayat mo nga ituloy ti panagadal mo? Kayat ko, auntie. Nasayaat. Pagadalan ka, tapno di kanto agbanag ang nakakaasi no dumakkel ka. Ngem, masapul nga agtungpal ka kadagiti kondisyon ko. Nawatam? Un, auntie. Iti ka nito asukiran nak. Nasaysaya at no saan kan nga agadal. Kat makaamu kamutan iti biyag mo. Nawatam? Apaya kay kayat mo ti agmaymaysa. Ha? Pasensya ka no inasitgan ka ha. Ngam, madlaw ko ngamin akanayon nga agmaymaysa ka. Awan? Amom, panagkitakkan ka kat nasingpot ka. Iso amas daawak, no apay akanayon kang agmaymaysa. Wen gayam, siyak ni Milet. Ha? Milet tinagan ko, konak. Sika, anya tinagan mo? Bari? Bari. Manipod ita? Mabalin ka din nga gayamtan? Ha? Kaya't nagngagbali na gayam? Apay kiti na saan? Kayat ko O anya, mabalin ka di nga aggayamtan? Sige, Milit. Manipod ita. Aggayam tan. Kumusta ti panagadal mo? Nasayaat mo, auntie. Nangato dagiti grades ko. Nasayaat. Laglagi pamtimbagak. Diyak kayat nga darum so aparikot iti panagadal mo. Iti kanito ang mapasamak dayta. Nasaysayaat no agsardeng kalaangan nga agadal. Auntie, ikagumaktag bali na natulnog yun natudyo. Tapno pagadalandak. Kaya't ko ti makaturpos. Nasayaat no kasta. Tapno saan mo't amasayang ti busbus-busak iti panagadal mo. Auntie Sally? Laglagi pam asyak laangan tinatdaanam namang bari. Tajay irresponsable nga inam. Diyakon ammo no sa dino ti ayan na. Saanan ang nagpariknapay kanyak sipod pinanawan na ka. Ay, Isa agundawayam ti kadda ti mangtulong kan ka. Tapno di kanto agbanag ang nakakaasi. Kan kang ronaan ti amin, agtungpal ka kadagiti bilin ko kan ka. Nauyong ni Auntie Sally, no saan amatungpal ti kayat na, manang Emmy. Ngam nasaya at met, no natulnog ti kasarsarita na. Itinaganos nga edad ko, ingka gumaak nga inaramid ti amin,
Tapno maipamaysak ti atensyon ko, iti adda ka sa saad ko. Kat linipat ko ti panangabando na kanyak ti inak, nga adingan ni Auntie Sally. Balasang ni Auntie Sally, tasigon iti malagip ko anasao kanyak idi ti inak, saanen anak ayan-ayat idilino ko ti kaayan-ayat na. Ada bukod na negosyo ni Auntie Sally, iso ana suportaran na ti panagbiag mi, ken ti panagadal ko. Nagbalin met nga inspirasyon ko ni Milet, iso anaragsak ken nasa etak nga agadal. Agingga nga agpada kamin ken ni Milet nga adda iti maudi atukad ti kolehyo. Oh, awanan ti mako na ma. Amon dagiti dadakkel ko akayan ayat ka. Nasaya at pa'y titrato dakan ka. Banaga pa karagsakak mo tunay, Milet. Agyaman akin ka, ha? Hala, kanayon kalatan nga agyaman kanyak, bari. Milet, sikat tinagbalin alawag itinasip nga talubong ko. Sikat tinang tudnam namay tagbalbalinan iding awanan kwenta panagbiag ko. Bari, Malagip ko ti damo anak ko ng kanyak iti elementary yata. nga anya. Dinamag mo. No apaya kay kayat ko tagmay sa saan ka di? Malagip mo pa'y lagayam, ha? Italaan ngay bagakan katipod na makagapo. No apaya kay kayat ko tagmay sa. Kayat mo asawan? Malaksid iti imbagam idi may papan iti inam? Adapay pudpud no amakagapo? No apay akanayon analiday kan agmay may saka idi? Adda. Takinapod no na. Kayat ko idinti matay. Anya? Ni, apay mat. Apay akas na ti mapampanunot mo. Idinto ta nagubing ka pay laidi. Gapoy ti sakit tinakam ko iti panang panaw kanyak ti inak. Ngam kilat adimtang kay ti biyag ko. Katsipo didi, naikanak iti inspirasyon. Bari, Iso analaos ti panagyaman ko iti Diyos, ta pinasangbay na kay ti biyag ko. Gapukon ka, naikanak iti baranam nama. Nasukatan iti ragsak ti ladingit nga imukuukon iti barukong ko. Sikat ti makagapo, Milet. ang mga nudyakon masuportaran ti panagadal mo, bari. Ha? Auntie Sally? Saanan akas idi anapig sa tinigosyok. Kat gaputa saan asinsinan ti mabusbus iti panagadal mo. Diyakon kabailan na suportaran. Auntie Sally, agpakpakasyak. Working student hak. Tulungan kayo para iti panagadal ko. Saan tak ko mapagsardengan? Diyak imbaga nga agsardeng ka. Ti ibagbagak laeng. Diyakon kabailan a suportaran ti panagadal mo. Graduating ako, nanti. Amok, isungarod a kasarsarita kay tinalapat. Ha? Tangay na kunam nga ag-working student ka. Sige nga rod, umanugotak. Ngamdag iti trabahom dito'y balay, ang mga numabaybayam. Saan, auntie? Jack baybayan. Basta palubusan na kag-working student, tapno may tuloy ko lang tatagadal. Sige, adakan ka dayta. Di kagdanag iti makan, tasyak ti makam mo. Basta tila ang busbusem, ti diyakon kabailan a suportaran. Milet, sapay ko mata di ka kumaya kay kanyak ha. Apay ko maakumaya kayak ngay. Uwan ta sigurado ang maksayanan ti panahon ko kun ka. Gapoy di pa nag-working student ko. Bari, anya ka di. Maawatak.
Awan anyaman na kanyak dayta. Agyaman ak milet. Anong sa ko na maksayan ti panawon ko kan ka? Gapoy ti pa nag-working student ko. Ngam ti mamimpinsanan ajak makaadal. Awan anyaman na kanyak kunakmeten. Maawatan ka bari. Iso nga aramidem no anya ti rumbang nga aramidem. Tasyak, adda ang ditoy. Kanayon ang nakasuportakan ka. Milet? No bilang ta adda masapon mo, di kagbain amang ibaga kanyak. Barang adda maitulong ko. Anya? Ay, saanan? Nakababain mat. Saan arumbang agbain ka kanyak bari? Agayan ayat ta. Adun abanag tinaglabasan ta. Kat adto'y talata. Going strong, saan ka di? Milet? Iso ak kasi tinakunakon, no adda maitulong ko, ibagamla ang kanyak. Di ka agbabain, bari. Auntie Sally, aktor po sa kon. Kat itapay laan. Kaya't kung may baga kada kayo, nga isagot ko kada kayo ti baligik. Bari, kaanakan. Agyaman ak kada kayo, auntie. Naawan kayo anang talipato kanyak. Sa anak ko maamakadal. Inaramid ko laeng ti amok arumbang. Auntie Sally, Aramidem mo ti amom arumbang, taparakan ka dayta. Awan ti sabali ang makatulong kan ka, no di si kamot laeng. uwan auntie. Amok dayta. Katsapay lang kumatanda kayo iti kaaldawan ti panagturpos ko. Kaya't ko ada kayo ti mangimart sa kanyak iti entablado. Ha? Sapay lang kumanti. Pangasiyo. Saan siyo? Sandak ko mapaayen. Kinapudno naman ng Emmy, nagdanagak idiimbaga ni Auntie Sally, adinan masuportaran ti panagadal ko. Naimbaglaangan ta nakapanunutak adagos iti pamuspusan, tapno sa anak nga agsardeng. Nakarkaron at imuredak, idinaamuak a suportado nakmet ni Milet, akaayan ayat ko. Idingarod kaaldawan ti panagturpos ko, sa anak anapaay manang, tadimmaray ni Auntie Sally, kat kinuyog nak a nagmarcha iti entablado. Nalaos ti ragsak ko idi, kat mamati ka man wenno saan apulos asimken iti isip ko ti maipapan iti inak. Apaman ang nakaturpusak, nakastrekak mo't adagos iti trabaho. Di tamoten ang naamuak ti may sa abanag, maipapan kani Auntie Sally. Chronic kidney disease? Stage 5? Diyos ko, adda na dagsa na sakit ni Auntie Sally. Yung, apay adi na yung bagbagat may papaniti na ito. Bari, kaanak, ha? Apay pinakibiyangam day ka, ha? Auntie Sally, kaano pa'y? Anya, kaano pa'y nga ibagbagam? Auntie, saan yun nga ilimad? Nabasa kung ti may papaniti sakit yo. Ha? Apay nga inlimad yo, auntie. Apay adi yung bagbaga kanyak. Kanya pa'y lako maaga po. Awan matlaangan tinamnama. No yung bagayo ko ma, amang ano na ipamuspusan tayo, auntie. At ang trabaho, ipahagas kayo. Di mat nabasa mo ti amin, bari. Stage 5. Panagkunam ka di kat maagasan akpay. Auntie Sally, Saan akon amagasan? Iso ati kasayaatan nga aramidem.
Lipatam laengan no anyaman tinaduktalam. Saya atam kit di ti agtrabaho para iti basakbayam. Day tatirumbang nga aramidam. Jak pulos yung pagarup tinaduktalak, Milet. Sana pulos. Bari, Siguro, iso ang naungat na antisali, gapo iti sakit na. Siguro, iso akin lahat ngayong baga na iti adina kung masuportaran iti panagadal ko, gapo iti sakit na. Oh, nagado ti saludsod iti panunot ko, Milet. Nagado. Bari, no anyaman ti rason ni Antim, no apay nga inlimod na kan kati amin, patsak ang napatag. Iso a husto ko man, di kan agladingit. Jak na maliklikan, Milet. Jak amunan niya taramidak. Di matimbagam anaalam tinagan ti doktor ni Antim. Well, ngam apay. Anya nga tanong pa panta kasarita, Ha? barang no dapay namnama. Stage 5 ti sakit na antisali. Padasan talaeng. Agsaludsod ta iti mismo a doktor na. Padasan talaeng, Bari. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kinapudno na. Ama mo ka, Bari. Doktor, Nasinged agayam ko ni Sally. Katamamok pa'y tikabsat na. Tiina. doktor, jak kaya pagsaritaan ti may papaniti inak. Ti may papaniti sakit na antisali ti kaya't pagsaritaan ta. No kayat mo nga amuan no dapay namnama. Jak kayat taglibak. Awanan tinamnama, Bari. Anya, Sana kinayat ni antimasali tinagpadialysis. Tas sigun ken kuana. Sayang lang ti mapuspos. Kasayatan siguro no kasarita manaimbag ni antimasali. Mamati ak nga adu ti kayat na nga ibagaken ka, Bari. Panagkunak. Da ito'y ti umno a panawad. Tapno ibagak dagiti bilin ko, Bari. antisali. Naurnos kon ti amin na mapanawak no bilang. Aday ti kabinet ko dagiti dokumento. Anya ti kaya't masawan, antisali. Amo, kaanakaan. Uray nagtalinaed a nasaya at titratom kanyak. Ada na italimang aguram. Gapo iti kinauyong. Kan kinagubsang ko. Nang runay di ubing kapay. Anti, Kayat ko nga ikindawan iti pamakawan. Dagidi anaramin ko ken kabari. Kat kayat ko. Sa pulang ti kabsat ko. Tinam. anya? Kakaiso na akabsat ko tinam. Iti envelope nga aday ti kabinet ko. Makitam ti address, apakasarakam itinam. Kayat ko amapan kay Jay. Takasaritam nga agawid ko maditoy. Panghasim kaanakan. Tungpalan na kuma.
Amangan, no daytoyan ti maudi nga iparamid ko kan ka. Iso at di na kumapayan. Uwan, Auntie Sally. Aramidot ti bilin nyo. Agtong palak kada kayo. Dagos at tinungpal ko tibilin kanyak ni Auntie Sally, manang Emmy. Sinapol ko ti inak, kat apaman ang nagkita kami, nairot ti panangarakop na kanyak, nga agkidkid daw iti pamakawan. Ngamay salaang tirantak idi. Masapol ang maikuyog ko ni Nanang iti ayan ni Auntie Sally. Ngaman yan, taidisimmangpet kami. Awanan ti angas ni Auntie Sally. Naamwak mo't babaan iti inaramid na alas 12, asyak tinangipanaganan na iti amin asanikwana. Ngam adalat tamot imbati na para kaninanang. Ngam gaputa sa anak mo't anaagom, tasaan mo't akas jay ti panang padakkel kanyak day di Auntie Sally. Intalag ko iti inak ti impatawid kanyak ti ikit ko. Amok nga awanan ti sakit tinakam ko iti inak. Ngam siguro, sa anak pa'y ang nakasagana nga agbalin ang nasingad kankwana. Iso nga ingkadang ko idi tinagabroad. Kat gaputa na pagasatan akmat dito'y Canada, naalak dito'y ni Milet, iso nga agpada kami nga adda dito'y ita. Apaman asumaya at ti sitwasyon dita Pilipinas, panggap min ti agawid, taagkalaysa kami, sakam tumatlaang agsubli ditoy. Iti panagawid mi kan ni Milet tapno agkalaysa, kayat kumutan ang maurnos ti amin kada kami kaninanang ko. Iso nga ikarkararag ko asapay lakuma, tatarabayan nak tinamarswa. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Bari. Pagayam a Bari, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Pudno ang makaipaay iti inspirasyon ti pakasaritaam. Kat mamatiak nga ado ti maragsakan iti nagbanagam. Kararag kumat ti panagbaligi ti plano yo iti kaayan-ayat mo. Nang runa ti planom ang mangurnusan iti amin, iti nagbaitan nyo iti inam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugo ipi danal tibiyag